اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیو۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 27 tarík, 5 mac 2025. Aijja kessú engilla bidecór hóbor loi óri onorar muúntu hoiyum buli acá gorír. Ar kessú Arkanor bútore Mog bagi ókkolore becadi ar engilla Ruáingga ókkolore zulum ottásar gorédde ar engilla ARSA loi óri mumikka zinnike Mog bagi loi óri larái ódde inor babute yó hoiyum buli acá gorír. Foilla sátor modde zinniki ARSA dó ar engilla Mog bagir dormiyanor modde din bodin larái ókkol ódde, ar engilla goto háliya yó engilla Mondur Háñcura zaga hóde yíanor modde dhalar modde engilla ARSA loi óri Mog bagi loi óri beca beci uggwá mukabela óiye hódde yíanor yó Arkanor bútottun uggwá báiyor riport mutafek zana giyé. Ar engilla becadi ar engilla fañs zon foijjonto Mog bagire maijje hódde yíanor zana giyé. Ar engilla kessú ítarattú duwá drum ó engilla kobza gorí ARSA ye loi faiyé de yíano zana giyé. Ar yar bade zinniki engilla Mog bagir torfóttu beca beci engilla Ruáingga koumor hálotore din bodin bodhái feledde ar engilla becadi ar engilla zulum ottásar gorédde ar dóri dóri fuain ókkol loi zargói hódde yíanor yó zana giyé. Ar engilla Busidong hárettu kessú manúic ókkol engilla sairgwá femili Bangladecór modde wafes aái zaibálla saádde e thaimor modde engilla garittu lamaiyóre sek gorí baade engilla ekzon saikkonsi militari hamot asé buli hoiyóre engilla zibá Rahmatullah fua ó ítare dóriyóre Mog bagir torfóttu loi giyé goi ar gínore wafes Bormar modde engilla lakí diyé, zarfara tarafé duñrai diyé ar fua íba dóriya maa bafore Bangladecór zobinor modde aitó no dede yíano uggwá báiyor riport mutafek zana giyé. Ar engilla becadi ar engilla dóri dóri noiya óiya noiya manúic ókkol Mog bagiye dóri dóri óri fuain ókkol eriyar hamor modde luwa forer buli hoiyóre ítarare engilla kessú házai feler, kessú mari feler de yíano Arkanor bútottun kessú báiyainde añárar hañsé riport goijjé de yíanor yó zana giyé. ARSA torfóttun engilla mumikka ítarare Mog bagir torfóttun engilla ARSA re engilla RSO le Islama Nobiuson guruf zin asé, inore Mog bagir torfóttun beca beci engilla oparecon ókkol solaiyóre ARSA ókkolore saf goríbolla buli ar Nobiuson guruf RSO re saf goríbolla buli Mog bagir torfóttun furafur ekcon loibolla buli óre Mog bagiye kucíc gorér hódde yíanor yó zana giyé. Ar engilla ARSA torfóttun engilla Mog bagire zuab diyé de kiyán hoilé engilla tuáñra zinniki añárare saf goríbolla sór, tuáñra onoggwáni tuáñra gua tuáñra hótom ói zaibá goi Arkanottún. Tuáñra añárare saf goríba zano, añára yó tuáñrare engilla dui lombor saf goríyum buli hoiyóre yó ARSA r membor ekzone Mog bagire zuab diyé de yíantu Twitter or modde leikké de yíantu zana giyé. Ar engilla becadi ar engilla kessú Ruáingga ókkole engilla ARSA loi miliyóre ham goríyóre zadde yíanor modde Mog bagi ókkol kessú engilla dhalar ókkol asé de ítara torfóttun ARSA re enzam dedde yíano dahá giyé. Ar engilla becadi ar mumikka engilla tuáñra loi añára loi óre larái mumikka zibá larái goríbar mumikka asé, ibár modde becadi ar engilla tuáñrare beca beci oparecon ókkol mariyum buli hoiyóre engilla ARSA torfóttun zuab diyé de yíanor yó zana giyé. Ar engilla beca beci engilla kessú Mondur hárir modde yó beca beci engilla farattú manúic ókkol uçí uçí ar engilla wafes Bangladecór modde kessú sussar goríyóre aizar gor hódde yíanor yó zana giyé. Ar engilla din bodin zinniki engilla Mondur zinniki zaga ókkol town elakat asé ítarare bazar sazare zaito no dedde yíano farattún kessú maincé añárar hañsé riport goijjé. Ar engilla kessú maiyafuain ókkolore yó rep ottásar, zulum ottásar gorér. Ar ítarare ratiya góttu loizai loizaiyóre hoçé loizar gorí yíanor dó maa bafe talai goillé engilla tuai no fadde yíano farattú kessú maincé añárar hañsé riport goijjé. Ar yar bade zinniki engilla militarir torfóttun engilla becadi ar oparecon ókkol Bormar modde oparecon solaibó de ibár modde mumikka engilla kessú Mog bagire oparecon ókkol beca beci maribólla buli óre militariye toiyari loiyé de yíano zana giyé. Ar engilla kessú engilla aikká forer engilla tinnán nebi engilla militari nebi ókkol wafes Busidongor hári gólor hódde yíanor yó zana giyé. Ar becadi ar engilla kessú Mog bagi engilla zinniki nebi ókkol goillé de asé, inore engilla hamla goríbolla Mog bagir torfóttun engilla ekcon loi zaibolla buli óre tara beca beci engilla Mog bagi ókkol engilla aiccé hódde yíanor yó uggwá báiyor riport mutafek zana giyé. Ar íngilla kessú militari ókkole becadi ar íngilla Mog bagire sak goríbolla Arkanottún íngilla militari hótom goríbolla buliyóre íngilla beca beci íngilla militariye kucíc gorér. Ar din bodin íngilla Mog bagiye dode Ruáingare marer, ar íngilla militarir torfóttun íngilla ziín niki Ruáinga ókkol asé, ítarare yó beca beci íngilla uottú hámla goríbo de, yiánor modé Ruáinga ókkol farar modé tákite becadi ar íngilla muckil ói giyé goi, ar tákite ítara din bodin ar ziín niki farar modé manúic ókkol asé de asé, ítara Arkanor bútore íngilla becadi ar táki faribó de yián tarár dilor modé acá no lager buli hoiyóre yó íngilla Arkanottú kessú murubbi ókkole añárar hañsé riport goijjé de yiánoré yó zana giyé. Ar ziín niki íngilla Fattorikilla mamlar modé yó beca beci íngilla Mog bagi loiyóre íngilla militari loi din bodin lorai ói hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar beca beci íngilla kessú ziín niki ARSA torfóttun becadi ar íngilla tarár loiyóre mukabela goríbolla furafuri toiyari loiyé. Ar beca beci íngilla Mog bagire íngilla marer hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar yar babute ziín niki íngilla Bangladecór íngilla zibá niki íngilla BNPr hókumot asé, ítarar torfóttun íngilla muúmikká becadi ar íngilla kessú, ziín niki Dhaktor Yunus asé, ibá loiyóre ham goríyóre zadde. Ar iín de asé BNPr hókumote beca beci íngilla guccá zahir goijjé. Ar Amerikanore zaga ziyán niki íngilla Saint Martin donor zoriya íngilla Dhaktor Yunusore dhoóñr ekkán enzam ókkol diyé hoódde yiáno dahá zar. Ar íngilla beca beci íngilla Awami Lig ókkole íngilla beca beci fulic ókkolo íngilla mara dara gorédde yiánoré yó zana giyé. Ar din bodin íngilla Bangladecór modé muúmikká hóraf óit fare búthor hísab modé. Ar zoldittú zoldi íngilla búthor modé íngilla Dhaktor Yunuse tíyai no faribálla buliyóre, íbare hamottú estafa dibálla buliyóre íngilla pablik ókkole íngilla órotal gorédde yiánoré yó zana giyé. Aró íngilla becadi ar Awami Ligor ziín niki íngilla asé de asé manúic, ar ítarar torfóttun beca beci guccá ókkol zahir goijjé de íngilla tui ziín niki íngilla oinno decór íngilla fous ókkol, íngilla dec ókkolore, Bangladecór ziyán niki Saint Martin asé, yiánoré tuáñra ziín niki de félaiye, yiánoré tuáñra dec buli táijjo niki, tuáñra bafor dec buli táijjo niki hoiyóre íngilla guccá zahir goríyóre, íngilla kessú Dhaktor Yunusore dhoóñr ekkán enzam ókkol dedde yiánoré yó zana giyé. Ar beca beci íngilla muúmikká búthor modé íbare no tíyaibálla buliyóre mana goijjé de yiánoré yó zana giyé. Ar beca beci íngilla kessú íngilla ziín niki aró íngilla uggúa NCP zibá uggúa organization bainné íbar torfóttun muúmikká íngilla operation ókkol solaibó. Ar íbar modé yó beca beci íngilla kessú Awami Ligor, BNPr, NCPr zibá organization asé, ítarar torfóttun yó beca beci íngilla dhoóñr Bangladecór modé fozzat óit fare, ar íngilla hórotal boni fare buli hoiyóre yó íngilla siyasi goré de íngilla kessú íngilla tará Twitteror modé lekédde yiánoré yó zana giyé. Ar beca beci íngilla kessú dhoóñr íngilla ziín niki uggúa activist zibá niki BNPr uggúa neta, íbar torfóttun íngilla becadi ar íngilla Dhaktor Yunuse ziín niki íngilla ham ókkol goré Bangladecór modé maincólla buliyóre muúmikká hórotal ódde yiánoré yó dahá zar. Ar íbaye ziín ham goré iín íngilla Bangladecór zonogonottún íngilla no háçer. Ar íbaye ziín niki ham ókkol goijjé de asé, iínoré honókkán rastri honókkán faida gorí faijjé de nái buli hoiyóre yó íngilla tarár torfóttun íbare enzam ókkol dedde yiánoré yó zana giyé. Ar beca beci íngilla kessú íngilla Ruáingar babute íngilla zibá niki íngilla BNP íngilla zibá niki Tarek Zia asé, íbar torfóttun íngilla Bormar modé Mog bagire ziín niki íngilla manúic ókkol repatriation goríbolla buli Dhaktor Yunusor torfóttu kucíc goijjíl, yiánor modé nakamiyab óiye. Ar íbaye íngilla monzakka Ruáinga ókkolore Bormar modé wafes de feçáibo de, hon torika loiyóre de feçáibo de, ar íbare íngilla de feçá dói tákile, kintu ki ítarar hók, ítarar right, ítarattú zobin, ítarar zobin ítarattú faa foribó buli hoiyóre yó ítarar torfóttun hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar íngilla monzakka ziín niki íngilla Mog bagile tuáñra zibá agreement goijjó, íbar modé honóttor modé Ruáinga ókkol honót zaibolla buli hoiyóre kobul no hádde yiánoré yó zana giyé. Ar yar bade zibá niki íngilla Tarek Zia asé, íbar torfóttun íngilla Mog bagi loiyóre honó boçókor modé eçé Bangladecór modé honó taluk no goríbolla buli hoiyóre hoiyé de yiánoré yó zana giyé. Ar yar bade Mog bagir torfóttun íngilla Bangladecór hókumotoré dorhás goijjé de honnán hoilé, zedún niki íngilla Ruáingar bútottu organization hátiyar dóijje de party ókkol asé, ítararé zoldittú zoldi dóriyóre action lowa foribó. Ar íngilla action lowa dói tákile íngilla Ruáingaré añára repatriation goríbolla buli hoiyóre muúmikká bába sinta gorí zaiyum buli hoiyóre yó Bangladecór hókumotoré Mog Mog bagiye dorhás goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki Ingilla Bandorbonor mazé kessú manúic ókkol Ingilla ham goitté giyé dé eçé, Ingilla ziín niki tará becá bicí Ingilla Mog ókkolé Ruáingga fañs zon, Bangali tin zon, iínoré dóriyoré Ingilla logiyé hoódde yíanoré yó uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Ar becá bicí Ingilla Amerikanor fous ókkole Ingilla ziyán niki Saint Martin zaga ókkol Ingilla tará de félail de asé, yíanor mazé Amerikanor torfóttun Ingilla dhoóñr dhoóñr bizines ókkol ham ókkol goríbolla bóliyoré muúmikká furafur toiyari loibó hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade zibá niki Ingilla Thailandor Prime Minister Ingilla zibá niki Malaysiar mazé sófor goríbo íbar mazé zibá niki Prime Minister Anwar Ibrahim asé, íbar loi mocwara goríyoré Ruáingga repatriationor babote ICC mazé uiththé dé yíanor mazé joldittú joldi Ruáinggar mosala yíanoré Ingilla Bormá loi uddá miliyóre ham goríyoré Ruáinggaré wafes decór mazé fírai zai faribólla bóliyoré muúmikká báfa sinta goríbolla muúmikká tará toiyari lodde yíanoré yó zana giyé. Ar éçe bútore ziín niki Bangladecór hókumot uddá miliyóre sáñt táki ar UN uddá loiyóre Ingilla muúmikká Bormár mazé repatriationor babote Ruáinggaré joldittú joldi wafes decór mazé de foçánnan biyotor. Ar éçe bútore zibá niki Ingilla Bormár hókumotor uddá loiyóre milai baade ham goríyoré zonnán becá bicí biyotor. Ar ítarar torfóttun muúmikká decór mazé hamoré sífuare ókkol ar Ingilla cóco dóri ar Ingilla dhoóñr dhoóñr ham ókkoloré goríbolla bóli decóre Ingilla torki goríbolla bóliyoré muúmikká Ingilla Thailandor Prime Ministeré kucíc gorédde yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade zibá niki Ingilla kessú Mog ókkol Bangladecór Cáfoddiyattún Ingilla Bangladecór mazé wafes Ingilla háiddolla bóliyoré tinnán bul loiyóre Bangladecóttu mal ókkol loizadde yíanoré yó uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Ar Ingilla ítara bazar goré dé hamiskon Teknafor bazarottún Ingilla Mog bagilla mal de façá dé Bangladecór hókumote yíano furafuri ítarallói sáñt gorí, ítarallói ettefakor sáñte ham gorí zadde yíanor mazé kessú Ruáingga ókkol ferecani zahér goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Aijja Ingilla tinnán bul loiyóre Ingilla kessú Mog bagilla háiddo ókkol loizadde yíanor mazé becá bicí Ruáingga ókkolé Ingilla deikké ar ítara becá bicí sinta zahér goijjé. Ar Ingilla cóco dóri Mog bagi loiyóre Bangladecór hókumote goródde ói tákile yían ekkán bodda Ruáinggalla musibot óit fare bóli hoiyóre Ruáingga ókkolé báfa sinta gorédde yó dahá giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saidénolla becá bicí cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page oré yó follow goríba, ar fúni baade ar uggúa báiyor hañsé foóñsaiba bóli añárar torfóttun acá gorá zar. Assalamu alaikum.